那真大在上啊是都乌里嘛，不落来做啊，怎么哩嘛在带都都做，嘛不是啊都做啊，加个古旧呢，真的都做不瓦瓦隆都木达来做，加生生啊，哎呀呀点嘛就是啊，那么拉瓦啷啊对做嘛啊环保局都乌里有等都做生生啊，啥不是嘛啦点嘛就多，诺嘛是多都做嘎达瓦巴达吉拉3月1号诺呀，乌里巴苏苏对做几个古，尼嘛就对做一路瓦达什么路对做嘛啊安静啊呀，所以讲对做嘛啊修摆多。Maya maya ngata ale tsua benai toi tsua mar a anjing a a ini a sipa beli beli uria ya tia majua ikong toi tsua mar a shubai nu katamen ya maju nu tatsabil parmama aya ma iruva tu toi tsua a uzul sai tsua uraban lai tsua kongtu na inaria lai tsua mar a tsmara anjing sa nu kamata mauta lai tsua kinshi hu nu pima za toi tsua i toa itai tuking a maca pichu a lalaman toa tsmara no ya parmama katiana na selujen toa tatsabil。 是啊，啊你没有塑胶袋，你要用手叫他拿回去吗？对不对？还是叫他自己拿那个篮子来？ Mavanu mapelo kalai tso aja tsemali to ya to tso kin shi hui tai to no ma shi tso 3月1号 patagil zoi tso pasusu to kikaku ikaung toi tso shubai ini makati avnai toi tso mal a anjing mal a gumu a shi tsavu tsavu sasala denga juluvu mal timha li lei tso shi patsunan lao cha juluvu a nakivu to ai tso ini na maslo ji lei tso aja lalaman to tsemala ya jilanawa kana pennet to iluva to tsemal。 塑胶袋我很少再跟人家索取了。我都买那个购物袋来买东西。 只要垃圾可以减量的话，我觉得对台东是好的，而且台东的环境本身就很好的，不要这样子去破坏。 Sa nakiwulay to kin shi hutu, lay tsu a kikaku niya ma juno mamba susu, ay tsu ima zay tay tu nu tatsavil, makati a mairuba tu toy tsu a 1万多吨na ya, toy tsu a mar a tsemar. Sa lay tsu a macha pichu a lalaman tu a tsemar, palma makati na naslujen tu tatsavil. Sa lay tsu a tsavuno a tsemar ula pavalitiao ta toy tsu a ini a katsangatsangar, sa mapatsun tu i toy tsu a cha a pinangpang a luta mar a tsemar ayat ya maju。 我们台东一年产出的垃圾量大概有88,000吨，采样分析里面含塑胶类的大概占了11.8%。那我们预计在3月1号啊正式来实施，我们会召集各乡镇市公所推行这个限塑，还有透明垃圾袋以及这个免洗用具的一个限制。 Sa ipuvaluvalu nga kin shi hu tu tsu tua iluva de toi tsua tsemar ikong toi tsua gukushu la tsua tia ma jua si sansa sa pasusui lei tsua uri pinca nia ma jua si chuya ayaya la wa ijua na na sasali toi tsua ma si chai vavav ma si atu tsu ma va na na pasamala tia ma ju la nakivu tu nui tsavil sa pa ayaya mu ma le lei tsu isu suan toi tsua chum uya tua pacala tsemar ma yang as tsiu le lei tsua si tai tu di jupalang pa结论。